Object deployed. Enemy suppressed. And he'll be forever. Flash. Enemy spotted mid. Flashbang. Yeah. Gun here. Worthless. Fire in the hole. Jag vet inte, jag gör en ambe. Jag står död. Get out of my way! Kille dobbar som vinner den här. Last player standing. Spike down B. Vad jag dött med en kit? One enemy remaining. Make it four. A. Whoa, whoa! Run through you every damn time! Skjutskap damn kit först, har ädlevis. Switching side. Vad då?